Bon, mo panse, enn premie zafer osi, bon, ki petet ase personel osi, de mo kote, se ki, bon, mwa, mo ador lamizik. Donk, e pou mwa, je veux dire, vreman, d'un point de vue personnel, se la soz ki montre the best sides of human beings. Ok, donk, parski pena langaz, pena, mo kapav, mo ekout lamizik indien, mo ekout elektro, mo ekout reggae, sega, koumsi se iniversel kom langaz. E pou mwa, mo dir, deza dan mo karyer, bon, probableman, si mo pa ti dan marketing, mo ti pou tre probableman dan lamizik ou sa. Mwa, se kiksoz ki toultan inn anim mo fason fer marketing. Lamizik e Phoenix Bev, se de zafer, parski kan mo pans Phoenix Bev, mo pans Coca-Cola, mo pans sa, se bann mark e bann konpagni ki toultan inn integre konpletman dan sa kote lamizik la. Donk, alor, sete ase natirel. Donk, forseman, ena enn motivasion plis pou, kouma dir, pou to vinn travay pou enn mark, parski to santi ki atraver sa, to kapav amenn to ti blok a sa zafer lamizik la, parski, zisteman, to santi ki ankor ena boukou, boukou pou fer, boukou pou valorize dan lamizik. Donk, forseman, mwa, alon dir, dan mo fason a lead ou konstrir enn lekip, parski, bon, apartir la, nou koumans konstrir enn lekip. Bon, otomatikman, nou al ver enn bann dimoun, enn bann lazans, anfin, nou koumans antour nou avek enn bann dimoun ki epouz enpe sa filozofi de mark, de vi, finalman. E kouma to kre sa emosion la, mo panse zordi dan tou sa ti lekip Phoenix Bev la, bon, probableman zot tou kontan lamizik e zot tou, bon, ena zwe, ena DJ, ena, parski se enpe nou, dan nou ADN, alon dir dan la fason de fer le marketing de Phoenix Bev, ki lamizik totalman integre dan, panse zordi, se sa ki kre sa relasion spesial nou ena ar bann artis la. Nou pa zis, kouma dir, inn vini, nou pe vini kouma enn mark ou enn corporate. Me, kouma dir, nou ena vreman sa a ker. E sa, ena enn respe ki vinn de de kote. E lerla, li vinn enn espes fizion ki fer ki li zis exponansiel. E panse se enn zafer ki koumans ase natirelman. E ki demin, probableman, si mo travay pou enn lot mark, li pou touzour otour lamizik. Nou integre nou an lamizik dan enn fason ase natirelman, antan ki konpagni, e nou realize ki, ofet, nou vre mision, se enpe repand lazwa chez les gens. Donk, azordi, e nou servi nou savoir-faire pou prokire this happiness to people. Donk, se enpe koumsi happiness in a bottle. Ok. Donk, se enpe sa notre mission. E kan nou koz sa bann moman la, bon, nou trouv tre difisilman ki sa se pas san lamizik. Ok, donk alor pou nou, lamizik vinn enn parti integrant de lexperyans ki ou ena kan nou konsom nou prodwi. E alor donk, ase natirelman, nou koumans atas nou e nou koumans, alon dir, pran enpe plis kontrol lor kouma nou kapav fer sa lexperyans la vinn enn lexperyans spesial. Mo rev, se ki zisteman, li pa vinn zis enn zour dan lane. Mo enn fervan krwayan ki d'enn ekonomi otour de lakiltir. Ena pa mal pei ki'nn reysi fer li. E mo panse de sa kote la, Moris ena boukou pou ofer, ki lakiltir vinn kiksoz ki koumans fer dimoun vinn vizit pei la. Demin, bann dimoun koumans dir zot ki ena enn lavenir, bann mizisien, bann artis, an zeneral, ki ena enn lavenir otour sa, e ki se pa enn zafer ki mo kapav fer zis kouma enn hobi, ou ki mo pou al sant, mo pa kone, probableman dan enn lotel, whatever, me ki ena enn vre lavenir e ki ena enn lekonomi ki kapav fer otour sa, e ena bann investisman ki vini otour sa, e ke se pa zis enn konpagni ou enn mark ki, kouma dir, krwar ladan. Nou kapav rekoumans fer bann fet. Ki tou dimoun reisi, bon, trap enn linstriman ou tou dimoun trouv sa moman la pou, kouma dir, fer enpe lamizik, ou met enpe lamizik, parski tout est autour de ça. Je pense beaucoup, kan dimoun dir, qu'est-ce que tu écoutes et je te dirai qui tu es. Dis-moi qu'est-ce que tu écoutes, je te dirai qui tu es. Ki tip d'iniver sa dimoun la kontan, ki evolie. E pou mwa, sa dir boukou lor enn dimoun. Mo enn prodikter, savedir mo prodwir bann group. E osi, mo akonpagn bann group ver enn karyer profesionel. Savedir enn striktir, enn ankadreman, avek enn metod de fonksionnman pou nou kapav depas seki nou kapav fer isi a Moris. Mo'nn rant dan enn mouvman kot, kan nou koumans le mouvman, seki nou revolusionn lamizik de Moris. Se atraver lamizik de OSB. E mwa, mo bann aprantisaz, mo'nn fer avek Live and Direct Entertainment. Parski mwa, mo ti grafis de seki apel OSB. E mwa, mo grafis osi pou lezartis spesialize dan le poset, poster, et cetera, et cetera. Bann artis ki ti pe bizin mo koudme, zot vinn get mwa, dir mwa, "Wey, Jimmy, eski to kapav donn mwa enn ti koudme par isi, par laba, sipa ki ete." Me finalman, koudme la inn vinn enn travay, koudme la inn vinn enn metie. E kot la, mo'nn kapav, manier kot koudme la, mo'nn plis kal li bien, dan enn manier kot koudme la li kapav akonpagn zafer enn artis seriezman. Kouma mo'nn rant ladan enpe plis, se parski mo mem mo ti pe santi, kouma dir, enn mankman de profesionalizasion dan se domenn. Mo pa zis enn manager profesionel, et cetera. Me mo osi, mo defann le metie k'mo fer. Ki li pa normal, mwa, to ouver to lizie gramatin, to bizin konbat pou to kapav viv. Toulezour, se enn konba. Donk, odela di konba, il y a aussi pasion, ena lamour, ena lazwa ki zafer la degaze, ki donn twa lankourazman toulezour pou avanse. E osi, sa group, li donn twa lanvi davanse. Donk, dikou, sa fer dezane, dezane ki nou deroule. Be, azordi, mo pe rann mwa kont, inn ariv 20 an. Be, lamizik, enn artis, li bizin prodikter avek enn manager dan lamizik profesionel. Touletan, nou bizin bann prodikter ki kapav prodwir seki nou fer, e le manager akonpagn lezartis ver prodikter. Le group, sipa li ena enn album, li ena fer bann klip, li ena fer bann tourne, et cetera, et cetera. Ansam avek le manager, zot travay zot proze. Apre, se le manager, se li ki amenn le proze ver larealizasion. Pou gete osi si li rantab ou pa. Kouma nou kapav amenn sa proze la pli lwin? Kouma nou kapav krwar, kouma nou kapav fer lezot krwar ki samem se le pli bo proze di mond? Mintnan, le manager, li amenn larmoni dan le group, le manager, li amenn tou seki apel travay pou le group, e le manager, li rann tou le rev de se zartis realizab. Lartis, li, li bizin konsakre li a so kreasion. Savedir, li bizin trouv letan pou li kree, pou li konpoze, pou li repete, pou li travay, et cetera. Sa, se le rol de lartis. Bizin ena enn lot dimoun ki okip sa lot parti ki li pa okipe la. Par exanp, pou al rod bann sponsor pou finans so bann zafer, pou fer de lakominikasion, pou donn le proze enn pli grann porte mediatik, rantabilite, ki tre inportan. E osi donn li enn, amenn proze la pli lwin, ki depas Moris, amenn li ver linternasional. Be, ki nou striktire, kwa, se ki nou pei rekonet nou travay, rekonet not metie, rekonet lezartis, donn nou enn stati, krwar dan nou, krwar ki dan lakiltir, li kapav et enn pilie ekonomik pou sa pei la, e donn nou bann zouti pou kapav travay. E sirtou, sirtou, mont bann infrastriktir tel ki bann lasal, bann stad, bann oditorium, pa ke lamizik, me osi tou seki apel, pe inport kel form dar. Me azordi ki fer mwa ankor lamem, parski mwa, lamour ki mo ena pou lamizik, lamour pou mo ena di metie, mo pe trouve ena ankor enn lespwar pou ki demin, zafer la li kapav vinn pli stab dan Moris, kot demin bann artis kapav gagn vre stabilite. E mo mem, mwa, se enpe ma mision a mwa. San enn manager, san artis, li pa fonksione, enn artis san manager pa fonksione. E sirtou si to anvi fer lamizik profesionel, to bizin ena bann dimoun profesionel otour de twa. Fer de lamizik. Be, mo mesaz, ankor enn fwa, donn nou zouti ki bizin pou nou kapav travay, Larg nou, les fer nou fet. Larg partou, les nou fer fet partou antie Moris. Les lamizik zwe, fer nou zwe, konstrir plis lasenn, donn nou plis infrastriktir, krwar plis dan sa bann zenn la, krwar plis dan noumem, krwar plis dan lakiltir, e krwar ki nou enn pilie ekonomik e ki nou kapav donn enn koudme pei la. Zot bizin manz ar li, apre, fer de la kreasion, pa tom dan lafasilite. Zot pa krwar dan zot proze, e ariv enn moman, zot bizin kapav tir seki zot ena dan zot latet, dan zot leker, poezi la. Pe inport ki dimoun dir, ki dimoun pa dir, fer seki zot konn fer, me fer li bien. Parski ena dimoun krwar dan zot. Mo bann fami dan lamizik Bollywood indien. Dikou, depi tipti, mo papa, be, inn bonbard mwa ek lamizik gramatin, midi, swar, parski li ti bizin pratike, li ti pe fer boukou de konpetision, boukou de show, et cetera. A laz de 15 an, mo fer mo premie son piblik dan enn maryaz. E dikou, mo inzenier son ziska zordi, mo swiv bann group, mo fer boukou de konser, e mo osi direkter dan enn konpagni ki ena enn ti lekip ki nou forme e ki pe deliver. Sa domenn la, mwa, mo kapav dir ki li'nn reisi mwa ou mo'nn reisi li, me mo pe resi trouv enn lizour kouma pou fer li fonksione. Me li pa sinp, li pa fasil, me li pa difisil non pli. Enn de bann kalite ki to bizin ena, se lapasion. Tou travay bizin pasion. Me sannla, to fam bizin konpran ki to pou sorti lakaz enn ler pa posib, to pou rant lakaz enn ler pa posib, to kapav pa trouv li pandan de, trwa zour. Si mwa, mo pa ti ena sa pasion la, ek si mo pa ti ena enn lekip ki otour de mwa, ki konpran ki mo metie demann sertenn spesifisite, ke se swa personel, kouma dir, donn letan, be, li ti pou boukou pli konplike. Si nou koz zis son, enn de bann kalite ki, malerezman, sa se lanatir ki donn twa, se to bizin enn bon lekout. Me si to ena lapasion, e si to ena de zorey ki pe koz vre, be, mo panse pena nanye ki aret twa vinn enn bon mizisien, enn bon teknisien, enn bon backliner, enn inzenier, enn operater selman, ke se swa, se kan nou pe koz inzenier son, ena boukou zafer ki Moris, anfet, pa devlope a se pwin. Kan nou get Yoma ou le Sakifo, to realize ki lepep renyone tre kiltive. Zot konpran ki zot pe rode e zot konpran lamizik. Kan mo dir lamizik, se pa, mo pa pe koz enn stil la. Kifer mo dir twa sa? Mo lor rezi, mo pe prepar mo konsol pou, par exanp, Profesi. Enn koup pas devan, demann, "Ki group pou zwe la?" Mo dir, "Profesi." "Ah, ok, ben, je connais pas." Mo dir, "Ouais, dan ki stil?" Mo dir, "C'est du reggae, un peu du seggae." Li dir mwa koumsa, "Be, ah, ça doit être Maribon." Anfet, li pa'nn vinn la pou enn stil, li. Li vinn la pou lamizik. Dikou, to realize ki pou Moris, nou ena enn gro zefor a fer, sirtou set zenerasion, mo zenerasion, nou ena enn gro zefor a fer pou le 10 an, pou le 15 an, pou le 20 an a venir, pou apre. Nou bizin prepar nou bann zanfan, nou bizin prepar nou e nou bann zanfan pou ki zot kapav kiltive. Si nou ti kiltive, nou ti pou kapav mie swazir. Ek la, nou ti pou ena enn epanwisman de lakiltir morisienn. Moris, fode pa nou bliye ki ena enn letid mo krwar ti fer par enn de bann linstans, ki par met kare, nou ena pli boukou artis ki ninport kot sa dan lemond par met kare. La, kan mo dir twa, nou sorti laba, nou retourn enn tipe an aryer, parski laba, mo santi mwa pli valorize, anfet. Kan to gagn dimoun pe vinn pe tir foto ek enn inzenier son, mo dir, "Ah, mo dir, mari se li sa." To konpran? Me to realize ki bannla pe apresie tou le travay. Zot pe rekonet, anfet, lekosistem. Bon, nou, nou dan Moris, nou dan Moris, se enn fe. Me mo panse ki nou kapav fer kiksoz pou nou mie konsiantiz lavenir. Kouma nou konsome, e, be, apre, aplik li, anfet. Pou ki mo lekip ariv zwenn mo lekip, se, mo mem pa gete ki kalifikasion zot ena, me ki papie dir. Mo mem pa gete, anfet, eski zot ena bann kapasite a ploy enn kab. Mo al direk koumsa, to konpran. Kwaki li inportan. Me mo zis gete eski zot pasione. Ek sa, kan to get enn dimoun, souvan to pa realize, to bizin met li a leprev. Be, kan enn dimoun pasione, Anfet, ler arete. Dan levenmansiel, toultan mo dir enn zafer, it's a one shot. Kan konser inn large, be si lamizik la pa'nn large, be to'nn rat to depar, ki vedir to bizin asire ki tou zafer large. Mo dir, le sekre de sa metie la, to pa kapav fer li, kouma dir, to pe, kouma dir, enn akademisien. To pa kapav fer li. To bizin met tou sa de kote. Korek? Esey rant dan vibe mizisien la, esey koz ar li, esey kre lanbians. Parski, krwar mwa, mwa mo pe dir twa, antan ki enn inzenier, mwa mo panse ki trwa kar dimoun ki felisit mwa, zot bias, parski zot kontan mwa. Kifer? Parski lanbians ki'nn et kree, zot finn kone zafer la pou bon li. Me, to'nn kre enn vibe, to konpran? E sa, se enn sekre dan sa metie la. Dikou, si inzenier la pe montre ki zafer la serye la, pou li happy la li. Ki mo trouv manke, ki mo trouv ena enn gro travay a fer, se met an konfor dimoun ek ki to pe travay. Mo panse ki mo lekip, zot inn konpran sa, ek zot esey fer tou pou met dimoun la alez. Ek mwa, li pa zis de nou kote, nou donn seki nou kapav, me lartis osi retourn, anfet, bann bon vibrasion. Ek nou fer enn lot ti parantez, kouma nou tou nou koz vibrasion, nou koz frekans, nou koz sa. Me anfet, lavi e fe de frekans. Nou zorey, li kapav kapte 20 hertz a 20 kilohertz. Me zimaz, se frekans mem sa. Me se nou trouve, ki vedir li bizin kapte kelkepar, li pe pas la, me to pa pou trouv li, ki ninport ki zafer. Dimoun dir move zer, be anfet, se enn frekans. To konpran? Tou zafer enn kestion de frekans. Kan nou dir enn bon vibe, anfet, se enn bon frekans. Se enn frekans ki pa pe met twa mal alez. Tousala, li zwe enn rol. Ek pou mwa, teknik, se tre inportan. Swiv enn fis teknik, swiv bann protokol teknik pou ki dimoun la, kan li vini pik so lagitar, li gagn son. Se tre inportan, me over and above tousala, se met enn bon lanbians dan travay. 75 poursan travay fini fer. Zores Block, se pa mwa, anfin, Stéphane, se mwa, me Zores Block, se enn lekip. E mo prefer koz lekip ki koz mwa. Sak proze ki nou fer, ke swa Kafe Kiltir ou bann lezot proze ki nou met an plas, dizon ki Zores Block, sa fer 10 an ki nou la. An 10 an, nou koumans par du management d'artiste avek Eric Triton. Sete zis Eric Triton, de manier exkliziv sur 4, 5 an. Se apre ki nou elarzi nou label pou dir ki, ale, nou ena enpe lexperyans pou kapav fer du management e fer du booking e sirtou de l'expo. E nou koumans travay avek bann lezot artis, kouma Black Eyed Youth, Kakan La Réunion, ou mem bann zenn artis morisien, nou travay avek Flashback a enn moman done. Dan lapros ki nou fer, se met Zores Block. Parski mo pa forseman anvi fer enn focus lor mwa, seki mo ete, parski mo fer lot zafer akote. E dizon ki o nivo mizikal, se Zores Block ki kouma porter de proze, mem ke se swa mo mix, le marse de mizik ki nou fer akote, se touzour Zores Block ki le porter. Zores Block, se vreman enn striktir ki fer du booking, du management, de la production, de l'édition, me nou osi, zordi, ena enn kote kot nou anvi travay sur la structuration et professionnalisation du secteur isi. Anfin, mwa, les mwa dir ki potansiel la existe, li deza la, li palpab, mo panse nou trouv li, ke se swa kan to get so reyonnman a linternasional. E la, mo pe koz lor 10 an, mo pe koz nou lamizik depi ki nou kre lidantite du sega e ki ena le seggae inn vini. Nou montre twa ki nou ena enn, on va dir, kominote dartis kreatif. Si to get par rapor a bann lezot kiltir ki ena dan Losean Indien, on est vraiment enn pep kreatif an term de sonorite e osi an term d'eklektism, parski nou pena boukou artis dan larezion ki kapav zwe plizier lamizik kouma nou. Si nou pran lexanp du seggae, ki enn melanz du sega e du reggae, mem bann Zamaikin pa arive zwe li. Nou lamizik ena mari potansiel. Zordi, seki manke, kontrerman a bann lezot pei devlope, se vreman enn kad legal ek bann paramet ki vreman ed valorizasion e promosion lindistri lamizik la. Petet plis ki enn vintenn dartis depi le debi de set ane, ki to touzour pe vwayaze la, pe zwe lor Kanada, pe zwe lor Lerop, biento pou al Lostrali. Donk, ena enn demann a lexport. Donk, zordi, si ena demann a lexport, setadir ki se zartis la ont le potentiel, petet lankadreman ki ena deryer zot konpetan. Kan to gagn enn anonim ki zwe Olympia, to dir, be, pou li resi ariv laba. Donk, so bwat, li bizin, so prodikter, li bizin fer enn travay ki bizin pou resi poz group la laba. E kan to get, si nou pran lexanp de levennman ki fek arive La Réunion, le Yoma, e Sakifo, kot ena kat artis morisien programe dan se evennman la, e ki tou le kat gagn bann retour pozitif. Donk, se dir ke lakonpetans e la. Nou zis imazine ki demin, donn sa bann la lamwatie de sibvansion ou ded ki zot gagne, ki La Réunion gagne atraver tou bann institision ki met an plas pou ed lexport, be zot pou etone par rapor a konbien Morisien, pe inport le zanr, le stil, qu'on aime ou qu'on aime pas, be ki kapav exporte parski ena enn demann pou sa. E ki nou pa rann nou kont a ki pwin nou diaspora, be mari for. Savedir mem ekonomikman parlan, ils sont forts, ke swa an Erop ou mem lor Kanada ou lor Lostrali, parski bann la kapav investi, pey biye avion, pey le cachet, le lozman dez artis pou fer enn konser. Zordi, se pa zis Moris ki vinn zot teritwar kouma de difizion. Zordi, ena plizier posibilite. E ki si demin nou ena bann ed ki bizin, be, mwa, atann, on aura peut-être 10 fwa plis de group, ou bann group ki pou kapav sorti tou le lon de lane. Ena dimoun anvi vinn manager dartis, ou anvi vinn prodikter, ou anvi vinn artis, me li pa konpran ki bann zafer ki to bizin ena deryer, ki se kwa le kontrint e se kwa langazman ki to bizin, ou lezouti de baz ki to bizin ena pou kouma vremem deliver seki pe bizin. Donk, ler nou dir nou met an plas enn marse, 2016, nou koumans met proze la an plas, e se an 2017 ki nou fer la premie edision. E nou fer li dan le mwayin qu'on avait, c'était galère. Me dizon ki sak edision, nou fer trwa edision a se zour, e sete a sak fwa enn bidze ant 5 ek 6 milion pou enn edision. E ki nou ti ena zero sibvansion de Leta a sak fwa. E nou gagn, an fet, nou ena plis bann etranze ki soutenir nou, nou gagn Linion Eropeenn ki donn nou bann biye avion a oter, je sais pas moi, 500, 600 000 roupi. Nou ena le sekter prive ki donn nou bann lezot sibvansion an term de lozman, et cetera. E apre, nou ena bann fon prop ki nou bizin mete, parski dan sa milie la, seki ariv twa souvan, to bizin ena, entre guillemets, kouma dir, le gut pou, kouma dir, investi, e ki to dir, to pa pe investi, to pa pe investi pou regagne, to pe investi pou perdi, definitivman, e ke, esperon ke dan 3 an, to gagn rezilta pozitif. Zafer ki nou propoze dan Momis, ke swa lezatelie, et cetera, swa gratwi. Pou ki, kouma dir, dimoun gagn akse a sa e ki sa pa bizin, mo pena kas pou pey sa. Malgre sa, li pa vini. Donk, parski nou ena sa nosion, kan nou fer sa marse de mizik la, pou dir, esey donk profesionalize, ou amenn bann dimoun de linternasional pou dir zot vinn ed nou, donn enn koudme, parski nou, nou pe kouma bat lamok, to konpran? Donk, explik nou kouma bat lamok la pli bien. Sertin artis parfwa ki panse ki le nonb de tan ki zot fer ou manier ki zot pe deroule, be, li sav tou. E apre, pli tar, zot rann zot kont ki, be, pou lexport, sa blok. E o fil de 3 an, nou rann nou kont selman ki ena bann artis ki vreman koumans vinn dan Momix ou mem bann prodikter pou konpran ke se enn platform de rankont e ki se la ke zot kapav zwenn le profesionel de la rezion ou de linternasional pou kapav vremem esanze. Lamizik, se enn lindistri. E tou indistri, be, bizin enn lekonomi, bizin enn finansman, e ki bizin kapav sustainable. Mwa, zordi, sa fer 10 an qu'on a une boîte, mais on n'est pas des businessmen. On tend à le devenir, nou anvi demin kapav vinn biznes, me zordi nou pe tro fer bann zafer par pasion ek par exitasion. Pou se dir ke, me Blakkayo bizin al an tourne, be li pou al an tourne. Sa va koute 500 000, sa va koute 1 milion, me li pou al an tourne. Nou pe esey donn nou tou le mwayin pou ki, kouma dir, vremem nou rekolte zafer la a long term. Se zis ke se difisil, kouma dir, a kourt term ou a mwayin term, de, kouma dir, trouv finansman pou kouma realiz, entre guillemets, nou bann fantasm. Nou, seki nou anvi, se ki pandan, dan le prosin 10 an, nou kontign aprann nouvo zafer. E ki nou konpran langaz ki, kouma, mwa, mo ena enn, kouma, ale ver linternasional, kwa. Setadir, kouma mo fer pou penetre tel teritwar, kouma nou fer pou, kouma, poz nou bann artis Ozetazini, an Erop ou an Azi, et cetera. Parski, zordi, nou ena kouma bann nis ki deza fix. Savedir, boukou artis vinn lor Langleter, lor Lostrali, lor Lafrans, et cetera, ou Laswis, parski nou ena bann nis la. Me, a enn moman done, nou bizin dir nou, be, on peut pas rester sur nos acquis. Ki potansiel ena lor Lafrik, swa Morisien la? Ki potansiel ena an Inn ou an Azi? Parski il y a du potentiel. Si Eric Triton ek so blues inn kapav fer plis ki 20 dat an Inn, be, mo ena enn ta lezot kapav fer li. C'était juste, il fallait juste à cette époque-là se dire, be ouais, Triton, nou al Lenn, al sant kreol laba, mo panse bann la kontan. E li vinn pozitif, li, parski nou al laba pou enn sel dat. Et en retour, on a eu 20 dates sur 2 ans, 3 ans. Nou pe esey grandi a sak fwa, sak zour, sak lane, nou dir, ale, nou program se upgrade. Donk, vwala. Me pa nou, me kouma fer li reyonan sirtou, akoz sa nou met Momix. On aurait bien pu faire tout ça zis au sein de Joris Bock et se dire, be, ala, On a ce qu'on veut, on investit, on prend tout pour notre gueule, tu vois. E sa, se invit zot tou vini, tu comprends? D'autant plus c'est gratuit, tu comprends? Donk, Moris ena kiltir de gratwite, li, donk. Ala, nou invit zot. E efektivman, ena lide kot enn dimoun kapav pran de ros ek tap ansam ek tripe, ki pou mwa enn form daksion mizikal, sinpleman. Apre, seki for, e sa mo sit Georges Corrette, se ki lamizik kapav existe san ki ena son, mo les sa flote. Donk, mwa, kouma enn imin ki ador lar, e mo prezant mwa koumsa, kouma enn adorater lar, e mo spesialize dan lamizik parski li kouran dexpresion dominan lor laplanet. Nou fer seki nou le, li omniprezan dan lavi toulezour. Me apre, mo estime, petet mo ena enn konsomasion atipik osi. Setadir, par exanp, yer, mo'nn ekout set album, mo pe trip lor enn Zapone ki apel Jun Fukamachi. Mo atire par lamizik, apre mo pou al ver kisannla ki konpoz sa, e mo pou sey konpran dan ki kouran artistik ou mizikal li inskrir li, ki lepok, ki bann konpoziter kontanporin a sa premie konpoziter ki mo'nn kontan la, e mo kontign reserse, anfet. Pou Moris osi, inpe parey. Setadir, meton, si mo kalkil Blakkayo, ki enn figir iper popiler, mo kone kot Yo so karyer inn koumanse, mo kone ar ki bann mizisien li'nn zwe, e mo'nn sit Georges Corrette an konesans de koz, anfet, parski se enn kikenn ki ti kle dan formasion Blakkayo e dot mizisien, entre autres. Kouma ena listwar lamizik, ena tradision lamizik, ena lamizik limem, dan so lexekision, ena seki nou arsive, seki nou kapav ekoute, anfet. Kan 2020 vini, ek nou tou gagn enn espes klak a nivo planeter la, nou ti ena Mama Jazz ki ti an avril, e se mars, mo rapel, mo krwar, le 19 mars 2020, frontier ferme. Mo krwar le 17, Premie Minis fer enn anons. Mama Jazz ki enn mwa festival, ki otour lamizik kreatif ek jazz, e nou ti fini prepar nou edision fizik, anfet. Seki for, seki mwa, mo'nn santi mwa galvanize, anfet. Sete lokazion eprouv finalman mo, kouma dir sa, mo dedication, setadir mo aplikasion a fer seki mo fer, ek dan manier mo lafwa dan mo proze, anfet, dan mo baba. Mo koumans reflesi li kouma enn organn, anmezir kontribie a enn form iminite kiltirel. Mama Jazz, kouma enn festival, li kapav kontribie a liminite ou a konbat, on va dire, les méfaits de seki nou pe viv a nivo kiltirel. Setadir a nivo inspir dimoun, a nivo donn lenerzi e met bann frekans pozitiv, anfet. Depi so bann prestater, depi so bann artis, depi so bann teknisien, tou dimoun ki angaze, depi so bann infrastriktir, depi bann prive, bann piblik, mem sekter sivil, bann klib, bann asosiasion, dimoun kot zot, a moman kot zot swete partaz ou ed a lemansipasion lezot, ou mem zot mem, e lepanwisman finalman, mo estime li pozitif. Donk, a nivo lokal, ena boukou festival, ena bann inisiativ de festival ki pa'nn resi perenize, me ki touzour la. Apre, ena boukou organizasion, boukou imin, boukou mision ki an kour. Mem si mo pa ankouraz ki ena bann mision kiltirel lezot sivilizasion lor mo teritwar ki iper dinamik e petet pli ankourazan ki bann institision a nivo lokal ki sipoze investi ladan. E dan zot lepanwisman, mo bizin dir ki tou laksion finalman neseser e inportan e dimoman existe, be, mersi, kwa. Mama Jazz, aster, nou koumanse an 2016, nou fek fer nou setiem edision, donk, an 2022. E apre nou setiem edision, nou ena la enn following ki la osi 100 000 dimoun lor teritwar morisien, ek nou ena preske 70 pei ki swiv. Me kan nou pivote, nou dir nou travay ek televizion nasional, se MBC, nou travay plis avek radio, ek nou travay avek internet. Se tou bann platform, Insta, Facebook, TikTok, vini. Finalman, platform la vinn enn form de medium, anfet, ki resi kominike, sirtou, parski lide sete, kan nou travers 2020 ek 2021, se resikle bann konteni ki nou deza ena, parski nou pa kapav prodwir, ek asir omwin kominikasion avek nou fanbase, ki soudin finn exploze. E kan 2022 revini ek nou pas enn forma, finalman, la, nou servi sa term la ibrid, setadir ena live plis dematerialize. Kot ena bann lespas ki nou travay, sa, nou travay ek trwa lie, entre autres. Me nou anvi desantralize enn max nou, parski nou anvi al ver dimoun. E petet sa, finalman, vinn diskour mama la, se kouma nou anvi reflesi kouma enn soley, an fet. Se, ena dimoun pou kontan, ena dimoun pa pou kontan, me nou done, kouma dir, nou dan Moris osi, wi, ti teritwar, petet ena pa kontan. Se plis enn zafer pran an pozitivite. To pe ena toultan kiksoz inpe an kontrepwa ki la, ou nou pli sansib a bann kontrepwa, an fet. Me toultan ena kritik e mo ankouraze, an fet. Me panse mo'nn resi finalman pran enn pozision kot mem bann kritik nepli ena lafors pou kritike. Donk, a konprann ki motivasion deryer enn kritik. Eski se pou konstrir ou detrir? Aster, si nou koz jazz kouma enn manifestasion lamizik organize selon enn idiom presi ki tom dan enn kouran labelize ou kategorize sou komers, tan ki ena dimoun ki selebre li, la, par exanp, ena enn moter ase for pou lamizik, kreasion mizikal ou jazz, ki atraver Mama Jazz, ki atraver mwa, e ki atraver bann lezot dimoun, bann kamarad ki nou pou resevwar, me petet avan mo existe ou avan mo aparet, kaz pa ti neseserman ena enn rapor avek bann lamizik kreatif ou jazz. Donk mwa, mo vibre pou, ou mo stimulan pou lakreasion ou pou bann zafer ki inpe atipik osi. Ba, lefet ki le 21 zin, se enn dat ki Jack Lang, ki ti minis lakiltir an 83, li inpoze pou so teritwar. E apre, difet ki Moris afilie ek bann kouran frankofonn, ek lalang fransez ena enn dominans lor nou teritwar, li'nn asimile kouma enn fet lamizik. Me fet lamizik a nivo global, li le 10 oktob. Sa se Yehudi Menuhin ki poz sa an 75. Apre, ti pou ni sa, nou trouv nou zour pou nou selebre fet lamizik, parski la fête de la musique du 21 juin, li, an fet, premie zour printan. Me pou nou, li pa premie zour printan. Donk, li an plin iver. Petet a trouve, vini pa printan, neseserman isi, me enn zour an ete, kot nou kapav efektivman, le premie zour de lete, probableman pou novam. Donk, ti kapav fer nou fet lamizik pou bann Morisien. Me kouma mo dir, pe inport ki mision, pe inport ki kiltir, tan ki pe selebre lavi, e si atraver lamizik, tan mie. Mersi.